Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan tafsir Al-Quranul Karim siri yang ke-261 yang akan membahas ayat 109 hingga 117. Seperti biasa, sebelum kita terjemah dan tafsirkan, marilah kita baca dulu bersama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qala al-mala'u min qaumi Fir'aun Inna hadza lasahirun alim Yuridu an yukhrijakum min ardikum Famadza ta'murun Qalu arjih wa akhahu wa arsil fil madaini hashirin Ya'tuka bikulli sahirin alim وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم لمن المقربين قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون Demikianlah dari ayat 109 hingga 117 dari surat Al-A'raf. Berikut penjelasan ayat. Pada ayat-ayat terdahulu telah dijelaskan bahawa Nabi Musa alaihissalam telah menjawab tantangan Fir'aun untuk memperlihatkan bukti kerasulannya, yaitu dengan memperlihatkan dua macam dari mukjizat-mukjizat yang dikurniakan Allah kepadanya. Apa dua mukjizat itu? Pertama, tongkat jadi ular. Yang kedua, tangan bercahaya. Andai kata Fir'aun dan para pembesarnya mau beriman ketika itu, niscaya mereka telah pun berpuas hati dengan menyaksikan kedua-dua macam mukjizat tersebut.
lalu segera bernyatakan iman kepadanya. Akan tetapi kenyataannya tidak demikian. Maka pada ayat berikutnya Allah Subhanahu wa taala menceritakan pula tentang keingkaran dan kelicikan para pemuka Firaun, dan bagaimana akhirnya Nabi Musa mengatakan semua daya upaya dan tipu muslihat mereka. Qala al-mala'u min qaumi fir'auna inna hadha lasahirun alim yuridu an yukhrijakum min ardikum famadza ta'murun. Pemuka-pemuka kaum Fir'aun berkata, sesungguhnya Musa ini adalah ahli sihir yang pandai, yang bermaksud hendak mengeluarkan kamu dari negerimu. Fir'aun berkata, maka apakah yang kamu anjurkan? Jadi dalam hal ini Firaun dan pembesar-pembesarnya bukan saja tidak beriman, malah menuduh pula Musa sebagai tukang sihir. Dalam ayat ini diterangkan bahawa setelah pemuka-pemuka kaum Firaun menyaksikan mukjizat yang diperlihatkan oleh Musa kepada mereka, maka mereka bukan saja enggan beriman, bahkan mereka menuduh Musa telah melakukan sihir. Mereka beranggapan bahawa perubahan tongkat Musa menjadi ular besar yang mereka saksikan sama halnya dengan apa yang dapat diperbuat oleh ahli-ahli sihir yang terkenal di masa itu. Mereka menuduh bahawa Musa tidak lain kecuali ingin mengeluarkan mereka dari negeri mereka. Firaun mula percaya dengan tuduhan tersebut, lalu bertanya, apakah usulan atau saranan kamu sekalian? Itu tafsiran secara selari dan secara lebih detail. Syekh As-Sabuni berkata dalam tafsirnya, berkatalah para pembesar Firaun dan mereka adalah ahli musyawaratnya dan tempat Firaun meminta pandangan. Sesungguhnya Musa seorang ahli sihir yang pandai. Jadi statement mereka sahirun alim, mereka menggunakan ungkapan alim itu untuk Musa, memberi isyarat bahawa Musa sangat mahir dan licik tentang sihir. Maknanya mereka akui tak Musa itu memang hebat. Kita tadi baru sebut, alim termasuk tak salah satu al-asma'ul husna? Untuk Musa boleh, untuk Allah juga boleh. Ini yang kita katakan tadi, sama dalam lafaz tapi lain atau beza dalam makna. Kita baru tadi sebut. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Imam Al-Jushami pula berkata, ungkapan yuridu an yukhrijakum min ardikum, yang bermaksud hendak mengeluarkan kamu dari negerimu, ini hasutan para pembesar kepada Firaun supaya ambil tindakan, sebab kehadiran Musa di bumi Mesir, boleh tak kalau kita gunakan istilah hari ini sebagai pengacau, malah dia coba hendak mengeluarkan kita daripada Mesir. Ayat ini menunjukkan bahawa faktor utama yang mendorong manusia meninggalkan ajaran agamanya ialah disebabkan oleh sifat ar-ri'asah. Tolong ikuti. Al-malu, al-jahu. Ustaz ulang.
faktor utama yang mendorong manusia meninggalkan ajaran agamanya ialah disebabkan sifat ar-ri'asah, iaitu gila kuasa, al-malu, tamak harta, al-jahu, gila kedudukan. Betul tak? Kadang-kadang tamak dan karena tidak kejar itu, dia tak kisah. Agama larang ke, dia tak kisah. Itu kata Imam Al-Jushami. Syekh Al-Qasimi pula dalam tafsirnya, Tafsir Al-Qasimi, mereka adalah pembesar yang mempunyai kedudukan yang tinggi di sisi Fir'aun, yang sangat benci jika ada seseorang yang boleh mengatasi kedudukan mereka. Mereka bimbang kedudukan mereka tergugat dengan ada orang pintar macam Musa. Musa tukang sihir yang mahir. Dia ingin mengusir Mesir, dia ingin menguasai Mesir dan mengusir penduduknya. Adapun perkataan apakah yang kamu ingin anjurkan, ini adalah lanjutan perkataan para pembesar Firaun kepada sesama mereka, ataupun ini adalah perkataan Firaun sendiri kepada para pembesar, dan ini dikuatkan oleh firman Allah pada ayat berikut. Jadi ulama tafsir cenderung pertanyaan ini datangnya dari Firaun. Apa pandangan kamu? Apa saranan kamu? Qalu arjih wa akhahu wa arsil fil madaini hashirin ya'tuka bikulli sahirin alim. Pemuka-pemuka itu menjawab, beri tangguhlah dia dan saudaranya, serta kirimlah ke kota-kota beberapa orang yang akan mengumpulkan ahli-ahli sihir, supaya mereka membawa padamu semua ahli sihir yang pandai. Para pemuka Fir'aun menyarankan kepada Fir'aun agar menangguhkan hukuman terhadap Musa dan Harun. Semua kita tahu, Musa diutus oleh Allah tidak sendirian, tapi Allah bantukan dengan saudaranya yang bernama, tahu tak apa sebabnya? Karena Musa ada masalah bertutur. Apa sebabnya beliau ada masalah bertutur? Sejak pada zaman babynya ketika akan dipancung, karena dia dikenal anak Bani Israel, kan ketika itu anak Bani Israel laki-laki dibunuh, anak perempuan mereka dibiarkan. Hasil daripada mimpi, kononnya kerajaan Firaun tergugat akan diambil alih orang Bani Israel. Atas nasihat Asiyah binti Mazahim, isteri Firaun, baby ini tak ada akal bang, biarlah dia hidup, jangan bunuh dia. Dayang-dayang ambil bara api dengan korma, cepat. Lalu segera diambil, didekatkan pada baby yang bernama Musa. Allah suruh malaikat gerakkan tangan Musa mengambil bara api, langsung masuk ke mulut. Akhirnya melecur. Akhirnya dengan itu tu Firaun percaya, oh ya, budak ini tak ada akal. Akhirnya dia hidup. Ini yang disebut dalam Quran selalu, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Mereka membuat rencana jahat, Allah balas rencana tersebut, dan rencana Allah lah yang paling baik. Betul tak? Sempat hidup sampai 18 tahun di istana Firaun. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu, karena beliau tidak begitu fasih dalam berbercakap, dibantu oleh saudaranya bernama Harun. Nah, dalam hal ini, pembesar-pembesar Firaun menyarankan atau menasihatkan Firaun supaya jangan diambil tindakan segera terhadap Musa dan saudaranya. Kemudian mereka pada masa yang sama meminta supaya Firaun
segera menghimpunkan sebanyak mungkin tukang sihir yang mahir untuk menandingi mukjizat Nabi Musa. Kebimbangan mereka digambarkan oleh Allah dalam firman-Nya dalam ayat yang lain, surat Yunus ayat 78. Tolong ikuti. Qalu ajitana litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana. Wa takuna lakumal kibriya'u fil ardh wa ma nahnu lakuma bimu'minin. Maka mereka berkata, apakah kamu datang kepada kami untuk memalingkan kami dari apa yang kami dapati nenek moyang kami mengerjakannya, dan supaya kamu berdua mempunyai kekuasaan di bumi ini? Kami tidak akan mempercayai kamu berdua. Siapa kamu berdua di sini? Musa dan Harun. Imam Ibnu Katsir berkata, menurut Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, makna arjih dalam ayat sebelumnya adalah akhirhu, maknanya tangguhkanlah dia. Menurut Imam Qatadah pula, ini pakar-pakar tafsir belaka zaman silam, mengartikan arjih itu dengan ahbishu, penjarakanlah dia. Maksudnya, para pembesar berkata kepada Firaun, tangguhkan atau penjarakan Musa dan saudaranya Harun, dan jangan ambil tindakan terhadap mereka berdua sekarang. Pada masa yang sama, mereka menyarankan agar Firaun memberi arahan kepada semua penguasa di setiap daerah agar mengumpulkan ahli sihir yang mahir dan hebat untuk Firaun supaya bertarung dengan Musa. Mereka yakin bahwa perkara luar biasa yang muncul dari Musa itu adalah sihir. Maka itulah sebabnya mereka menyuruh agar mengumpul tukang sihir untuk melawan Musa. Anggapan Firaun ini dinyatakan sendiri oleh Allah dalam firman-Nya pada surah lain, Taha 5758. Tolong ikuti. Qala ajitana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa. Falana'tiyannaka bisihrim mithlih. Berkatalah Firaun, adakah kamu datang kepada kami untuk mengusir kami dari negeri kami ini dengan sihirmu? Ada tak kata-kata dengan sihir? Yes. Hai Musa, dan kami pun pasti akan mendatangkan pula kepadamu sihir semacam itu. Coba lihat, ada kata mislih. Bukan maknanya serupa tapi kurang, tapi exactly macam yang kamu mampu buat macam itu, kami boleh buat exactly macam itu. Mislih. Tadi kita ada sebut tamsil dengan tashbih. Ada beza tak? Dia tak sebut tashbih, tapi mislih. Exactly macam yang kamu. Malah kami boleh kalahkan. Hadirin dan hadirat, menurut Imam Al-Maraghi, sihir dapat dibagi kepada 3 jenis. Ini pandangan Imam Al-Maraghi di dalam tafsirnya, Tafsir Al-Maraghi. Yang pertama, sihir yang menggunakan benda-benda alam tertentu, seperti tali dan tongkat. Benda-benda ini dilakukan sedemikian rupa dengan cara-cara tertentu pula
yang hanya diketahui oleh ahli-ahli sihir sendiri, sehingga menghasilkan kesan yang sungguh menakjubkan bagi masyarakat yang alam fikirannya sangat sederhana atau primitif. Yang kedua, sihir yang berdasarkan pada kecepatan tangan dalam menyembunyikan dan menampakkan benda-benda tertentu, sehingga kelihatan lain bentuk dan rupanya dari keadaan yang sebenarnya. Hal ini sama dengan permainan yang selalu disebut dengan sulap ke silap. SI. Okey. Di seberang sana dipakai U. Sulap mata. Mungkin silap itu lebih tepat. Tersilap, mata itu tersilap. Pada zaman sekarang ini. Mau Ustaz buat contoh biar jadi burung? Mau tak? Memang tak boleh. Kalau boleh marahnya tukang sihir lah Ustaz. Ada yang pada bagian ini jadi burung. Itu jenis sihir. Yang ketiga, sihir berdasarkan hipnotisme. Sihir jenis ini dapat mempengaruhi jiwa yang lemah. Kadang-kadang mereka menggunakan khidmat syaitan sehingga dapat menyebabkan seseorang ditimpa histeria seperti permainan jelangkung. Yang lebih dikenal kalau di Malaysia, spirit of the coin. Panggil roh-roh orang mati. Habis ujian UPSR ke SPM ke, di Indonesia terkenal dengan main jelangkung. Diletakkan satu benda, di depannya diletak pensil, kemudian diletakkan kertas putih, lalu diseru nama Soekarno ke, nama si Folan ke Folan. Kemudian yang pegang ini katanya berat, dia datang. Kemudian tanyalah bagaimana hasil result SPM ku. Dia akan letakkan di situ, dia akan tulis, oh kamu akan lulus dengan cemerlang, kamu. Di sini ada tak? Di Malaysia ada tak? Ada tak? Itu yang namanya spirit of the coin. Yes. Tak tahu Ustaz, betul ke itu? Ustaz hanya dengar. Tak tahu spellingnya betul tak tu? Hadirin dan hadirat, tahu tak yang datang itu Soekarno ke? Karin. Jangan lupa Karin. Setiap manusia kan ada Karin. Orang berkenaan dah mati tapi Karinnya tak mati, dipanggil, dia datang. Tanyalah tentang siapa yang dia dampingi, dia akan beritahu. Nah, kita tertipu, kita percaya, dan hukumnya syirik. Begitu kata Imam Al-Maraghi. Baik, kita teruskan dengan ayat berikut. Waja'a as-saharatu Fir'auna qalu inna lana la ajran in kunna nahnul ghalibin. Qala na'am wa innakum laminal muqarrabin. Dan beberapa ahli sihir itu datang kepada Firaun mengatakan, apakah sesungguhnya kami akan mendapat upah jika kamilah yang menang? Firaun menjawab, ya, dan sesungguhnya kamu benar-benar akan termasuk orang-orang yang dekat kepadaku. Memahami ayat ini mustahak. Akhirnya berdatanganlah tukang-tukang sihir yang hebat dari seluruh pelosok Mesir. Dan mereka bertanya kepada Firaun, apakah yang bakal mereka dapati dari Firaun jika mereka dapat mengalahkan Musa?
Firaun segera berjanji bahawa mereka akan mendapat upah yang besar. Di samping itu, mereka juga akan menjadi orang-orang yang hampir dan istimewa, sehingga layak mendapat pangkat dan kedudukan serta harta yang banyak. Coba dengar apa kata imam-imam tafsir. Imam Al-Qurtubi berkata, ahli sihir berkata kepada Firaun, apakah mereka berhak mendapat ganjaran atau harta jika mereka dapat mengalahkan Musa? Allah Subhanahu wa taala tidak mengungkapkan tidak menggunakan ungkapan faqalu a inna lana la ajra. Tetapi Allah gunakan ungkapan qalu. Ada beza tak? Allah tidak gunakan ungkapan faqalu, tapi qalu tanpa tambahan huruf fa. Fa maknanya maka. Nah, apa dia rahasia bila ada fa dengan tanpa fa? Ungkapan seperti ini memberi isyarat bahawa ahli-ahli sihir tersebut menyatakan hasrat mereka untuk mendapat ganjaran dari Firaun secara langsung tanpa menangguhkan ketika menghadap Firaun. Direct saja. Kalau kami boleh kalahkan Musa, apa kami akan dapat? Tak ada segan silu. Hadirin dan hadirat, ini berlaku di dunia hari ini. Kalau di Indonesia, kalau Ustaz buat contoh, bila ada pilihan pemilu namanya, pilihan raya, pemilu namanya pemilihan umum, mesti ada tim sukses. Boleh faham makna tim sukses? Tim sukses, bila orang itu akan bertanding, dia ada orang-orangnya, satu grup yang buat apa sajalah agar dia boleh jadi ketua ini ke ketua itu ke menteri ini menteri itu. Itu namanya tim sukses. Sukses. Bila orang yang dicalonkan ini menang, oh, banyak bahagian dapat tim sukses. Ini sudah berlaku di zaman Firaun lagi. Ustaz buat contoh Indonesia ya. Ustaz tak banyak tahu di Malaysia. Hadirin dan hadirat, kita faham-fahamlah. Ini ayat Quran ni betul tak? Dia pengajaran sepanjang zaman. Betul tak? Ni, kalau kami boleh kalahkan Musa, apa yang kami dapat? Macam itulah. Ini semuanya sejak dahulu lagi. Apalagi kata Imam Al-Qurtubi, mereka tak gunakan faqalu tapi qalu. Begitu menghadap saja jumpa Firaun, langsung minta, kalau kami menang nanti kami akan dapat apa? Tanpa menggunakan fa, maknanya direct. Syekh As-Sabuni pula berkata, terhadap permintaan para ahli sihir itu, Firaun lalu menjawab sambil meyakinkan mereka, ya, kamu akan mendapat apa yang kamu minta. Malahan aku akan tambah lagi dari itu, yaitu dengan menjadikan kamu sekalian sebagai orang-orang dekat dan istimewa di sisiku, sebagai penasihat dan ahli musyawaratku. Itu kata Imam As-Sabuni. Syekh Al-Maraghi pula menambah, apa yang dijanjikan oleh Firaun kepada ahli-ahli sihir itu, dengan menghimpunkan antara harta yang banyak dan kedudukan yang tinggi, jika mereka dapat mengalahkan Musa, adalah suatu nikmat dan kemuncak harapan bagi mereka yang menginginkan kebahagiaan di dunia ini. Betul tak? Komen-komen ulama tafsir itu semuanya tepat belaka. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita sampai ke ayat berikutnya. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnul mulqin. Qala alqu falamma alqaw saharu a'yunan nas wastarhabuhum wa ja'u bisihrin azim. Ahli-ahli sihir berkata, "Hei Musa, kamukah yang akan melemparkan lebih dahulu
Melemparkan apa? Tongkat. Ataukah kami yang akan melemparkan? Musa menjawab, lemparkanlah lebih dahulu. Maka tatkala mereka melemparkan, mereka menyulap mata orang yang menjadikan orang banyak itu takut, serta mereka mendatangkan sihir yang besar, yakni menakjubkan. Setelah berpuas hati dengan janji Firaun yang menggembirakan itu, maka tukang-tukang sihir itu pun memulai tugas mereka sambil berkata kepada Musa, siapakah yang akan menjatuhkan tongkatnya terlebih dahulu, kami atau kamu? Musa mempersilahkan mereka lebih dahulu, memperlihatkan kehebatan masing-masing, tanpa sedikit pun merasa khawatir terhadap kekuatan sihir mereka. Ustaz tak sebut di sini, jumlah mereka 70 orang. Ada yang mengatakan 73 orang lawan Musa seorang. Begitu tongkat atau tali dicampak, Ustaz juga tidak sebut, ada sebenarnya mungkin pada kertas akan datang. Pertarungan ini terjadi waktu duha. Waktu duha. Apa sebab waktu duha? Supaya yang menonton ini dapat lihat secara jelas. Berbezakan kalau petang, dah samar-samar atau malam. Ini supaya clear waktu duha di tanah yang lapang. Jadi begitu tukang-tukang sihir memperlihatkan kehebatan masing-masing, membuat semua orang jadi. Musa mempersilahkan mereka lebih dahulu memperlihatkan kehebatan masing-masing tanpa sedikit pun merasa khawatir terhadap kekuatan sihir mereka. Mengapa Musa tidak takut? Musa sungguh yakin akan memperoleh pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala dan yakin bahawa mukjizat tidak mungkin dapat dikalahkan oleh sihir mereka. Hadirin dan hadirat, masih ingat tak? Perkara luar biasa bila muncul daripada Nabi atau Rasul, namanya mukjizat. Bila perkara luar biasa muncul dari orang-orang saleh, dari kalangan wali-wali Allah, namanya karamah atau keramat. Dan bila perkara-perkara luar biasa muncul dari orang kafir atau orang-orang jahat, namanya, termasuk tak acara taipusam dengan cocok sana cocok sini, bawa benda-benda yang berat, betul tak? Itu kabadi, namanya mukjizat atau keramat. Mukjizat atau keramat. Alhamdulillah tak tertipu ya. Sihir, itu sihir. Dulu selalu ditayang di dalam televisyen David Copperfield, betul tak? Kita hendak kategorikan dalam apa itu? Sihir lah itu. Dia bukan wali Allah. Betul tak David Copperfield itu wali syaitan? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Syekh As-Sabuni berkata, ahli sihir berkata kepada Musa, buatlah pilihan kamu. Apakah engkau melemparkan tongkatmu terlebih dahulu atau kami yang melemparkan tongkat kami lebih dahulu? Menurut pendapat yang kuat, ia sebenarnya pilihan yang mereka ajukan, menurut pendapat yang lebih kuat ialah sebenarnya pilihan yang mereka ajukan atau tawaran kepada Musa itu bukanlah sebagai adab, bukanlah sebagai tanda adab mereka pada Musa. Sebagaimana pandangan Az-Zamakhsyari, seorang ulama tafsir yang bernama Zamakhsyari, dia mendakwa kononnya tawaran itu, kamu hendak campak dulu atau kami? Ini adalah sebagai tanda adab yang baik. As-Sabuni menafikan itu bukan adab.
Tetapi sebenarnya untuk menunjukkan bahawa mereka sedikit pun tidak merasa gentar dengan kehebatan Musa. Boleh faham maksudnya? Sebagaimana perkataan orang yang begitu yakin akan kemampuannya dan yakin boleh menang kepada pihak yang lemah antara sesama kita. Orang itu selalu kata, apakah aku yang memulai atau engkau? Bagi kami sama saja. Boleh faham? Kamu ke hendak mula atau kami? Bagi kami no problem. Kan menunjukkan dia tu confident akan menang. Bukan adab sebenarnya. Tapi sebenarnya mereka begitu confident mereka akan dapat mengalahkan Musa. Nah, ini dikuatkan lagi oleh Imam Ibnu Katsir. Kata beliau, terhadap tawaran ahli sihir itu dijawab oleh Musa, lemparkanlah tongkat kamu lebih dahulu. Dikatakan bahawa hikmahnya atau rahasia Musa suruh mereka lempar dahulu, ini dia. Wallahu a'lam. Rahasia yang sebenar kan hanya Allah saja yang tahu. Cuma apa yang tersirat oleh Imam Ibnu Katsir, agar biar semua manusia menonton dan menyaksikan kehebatan ahli-ahli sihir dan mengaguminya terlebih dahulu. Kemudian apabila disusuli pula setelah itu dengan datangnya kebenaran al-haq dengan nyata, iaitu las Musa campakkan dia punya tongkat, akhirnya jadi ular yang lagi besar, maka tentu saja kesannya akan lebih mendalam di dalam hati orang yang menyaksikannya. Boleh faham maksudnya? Musa offer, kamu semualah. Akhirnya semua campak jadi ular yang merayap dengan begitu cergas. Last kali Musa campak jadi ular yang lebih besar. Akhirnya makan semua ular itu. Macam makan mie siam. Dapat faham maksud Ustaz? Bila dengan kehebatan ular memenuhi lapangan kan menakjubkan. Tiba-tiba ada ular lebih besar makan semuanya. Betul tak yang terakhir lebih hebat? Yes, itu dia punya hikmah. Itu dia punya hikmah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tolong ikuti ayat yang terakhir. Wa auhayna ila Musa an alqi asak. Fa idza hiya talqafu ma yafikun. Dan kami wahyukan kepada Musa, lemparkanlah tongkatmu. Jadi setelah semua melempar dan suasana cukup menggerunkan dan mereka confident mereka akan menang, maka sekonyong-konyong atau tiba-tiba tongkat itu menelan apa yang mereka sulapkan. Maksudnya setelah Allah menenangkan jiwa Nabi Musa alaihi salam, lalu dia berfirman kepadanya, jatuhkanlah tongkatmu itu ke tanah. Maka secara tiba-tiba tongkat itu berubah menjadi ular besar yang sebenarnya, lalu menelan semua ular yang muncul dari ahli sihir itu. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Hujan. Bunyi apa tu? Hah? Oh, supaya Ustaz kira siren suruh berhenti. Rupanya siren tak boleh main kena hujan. Okey. Cepat-cepat keluar. Kita bersyukur kerana hari ini kelas lebih awal selesai.
kita baca sekali lagi tasbih kafarat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.